Bonzour lezami Facebook, bonzour Lil Moris. Zordi nou merkredi le 28 me 2025. Abe, kot sa bann depite inn eli, depite, minis kreol, hein, ki inn rant dan parlman? Parski lapopilasion finn vot zot, anfin, pa lapopilasion, laplipar se bann kreol ki finn vot zot. Mo pe invant enn zistwar la, li kominalis? Non. Hein? Inn met zot dan bann sirkonskripsion a fort dominans kreol pou ki zot eli. E anmemtan, pou travay, pou fer palfrenie, pou lezot vini profit seki to pe fer pou zot si zot eli. Alor, nou ena apepre enn douzenn, hein, eli kreol dan parlman. E kot zot ete? Dernie fwa finn trouv de trwa ladan, sete sa diskour di tronn, right? La, si mo nepli rapel kisannla ki ti intervenir, right? Apre, enn kou koumsa, nou trouv enn de. Abe, kot sa 12 reste, 10 reste la, ou 12 la? Ki zot pe fer? Kot zot ete? Alor sa 12 la, inn la depi novam, inn gagn apepre 7 mwa lapey, right? E pa saler minimum, right? 10 fwa saler minimum, e, be, zot pe travay, zot pe travay pou fer kwa? Kot zot ete? Eski pena nanye pou fer par rapor a lakominote kreol, right? Kominote ki zot sipoze reprezante, apel sa popilasion zeneral, right? Me fortman domine par lapopilasion kreol a Moris. E nou pa pe koz kreol Larousse, definision Larousse, nou pe koz kreol ki nou kone la. Me kot zot? O depar, nou ti ena enn depite, gran gel, Annabelle Savabaddy, right? Mama, fode to ouver laba dan nimero 4, right? Pena zour ki li pa ti lor Facebook, pe fer sesi, pe fer sela, e li lor terin. Right? Ki nou trouve? Fabrice David, right? Dan tou zistwar laparwas, abiye zanfan premie kominion, prop kouma enn sou nef, soulie verni, right? Pe ale, pe donn lame, pe dir bonzour, pe fer selfie. Right? Abe, kot zot? Eski pena travay pou fer? Hein? Kot Véronique Leu-Govind, zanfan site, ki finn eli, inn resi rant dan parlman, inn gagn so sans, paret-il, li mem ti dir, hein? E li isi de lakominote kreol. Me ki travay pe fer pou lakominote kreol, Véronique Leu-Govind? Kan inn koumanse, probableman ena ki'nn travay pe fer, me pe fer kwa, kan inn fer, e kot inn arive, ki sa program la, pa kone, pa tann ditou. Mem li, li junior minister dan lakiltir, kiltir, dernie fwa ti'nn fer, inn tann kiltir, se landime eleksion, kot bann la ti pe fer de trwa sega dan lakour Plaza, avek enn tipe, se pa kot sa, lakour Curepipe, dan minisipalite Curepipe. Se sa lakiltir? Kisannla pou okip sa 300 000, 400 000 kreol invizib ke notre ami José Moart finn dekrir kom enn popilasion invizib dan Moris, kreol, kot li'nn amenn sa dan la Commission contre la discrimination raciale de l'ONU à Bruxelles. Abe, kisannla pou okip sa 400 000 la? Hein? Dir mwa enn kou zot mem. Nou ena Tony Apollon. Al, mo gagn lalis divan mwa la, Tony Apollon. Probableman a Plaine Magnien, Rose Belle, Mahebourg, se pa kot li ete. Ki pe fer? Stéphanie Anquetil, digne fille du tribun. Hein? Emmanuel Anquetil. Ki pe fer? Annabelle Savabaddy, zisteman. Ki pe fer? Ti pe asiz dan biro kab, right? Epi zame inn tann koze. Ti pe koze, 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 right? E ti pe riy Babli, Gilbert Babli, right? Ti pe fer Manhattan. Me kot twa zordi? Pir ki Babli? Hein? Ludovic Kazerne. Ki pe fer? Mo pa pe dir twa, se pa twa al rezoud problem tout lapopilasion kouma Monsegner Diron, mwa. Mo pe dir zot tou la. Pou sa kominote kreol la, li existe. Ena 400 000, zot invizib. To le dir mwa ki to isi, to ladan, to pa trouv sa bann invizib la? Zot telman invizib ki to isi, to pa kone kot zot ete, to pa trouv zot osi? To pa kone ki bizin fer, ki sipoze fer? Hein? Nou ena kamarad Franco Quirin. Si dime pena spor, kestion lor spor, tase. Hein? E vinn poz kestion lor spor. Sa finn avans a kwa? Nanye. Ki bi li ti pe poz sa bann kestion la? Pa kone. Ti pe poz kestion lor rekritman lapolis. Tre bien. Hein? Inn gagn bann informasion la. Informasion la finn servi a kwa? Kifer ti poz kestion la? Kot ti pe rod ale ar sa? Pa kone. Personn pa kone. Hein? Over and above sa bann depite la, hein, ki mo fek mansione la, Tony Apollon, Stéphanie Anquetil, Franco Quirin, e Annabelle Savabaddy, e Ludovic Kazerne. Nou ena bann minis. Hein? Nou ena junior minister, a mo fek dir Fabrice David, ki et agro-indistri. Be a kwa sa ser ki ena eli popilasion zeneral? Met an kreol, right? E dan nimero 1, ena lagro-indistri. Apre, misie dan lagro-indistri la, inn fini okip ti planter, to pou trouve dan bidze, right? Ki pou arive la? Be, kreol la invizib mem. Fabrice David, amwin to pa ladan. To'nn servi zot vot, epi mintnan, ras lavi. Right? Véronique Leu-Govind dan lakiltir. Ki avanse finn fer depi fevriye lane dernier? Kot nou'nn arive? Ki travay ti pe fer? Bizin atann bidze? Non. Si bizin atann bidze, be vinn dir. Dan bidze ki ena, ki propoze? Nou konn propozision Business Mauritius, nou konn propozision sindika, nou konn propozision planter, nou konn propozision indistriel. Abe, ki propozision Véronique konsernan lakominote kreol? Parski zot invizib, pena propozision, pa'nn fer nanye an 6 mwa. Sidney Pierre, Junior Minister o tourism. Bien koumanse. Tel pwin ki tou dimoun pe dimande si pa limem ki minis ladan oubien lot lala ki minis. Hein? Sibitman disparet. Disparet a tel pwin ki Emirates Airline inogir enn gran biro dan Port Louis, stratezik, hein? E ki tom dan le tourism, Emirates Airlines, nou pe koz aviasion, nou pe koz amenn touris, amenn pasaze, tom dan tourism. Kisannla ki ti absan dan sa inogirasion la? Sidney Pierre, avek so minis, kouma apele, e Richard Duval. Kisannla ki ti prezan? Shakeel Mohamed. Kisannla ki touris la? Shakeel Mohamed oubien Richard Duval? Oubien Sidney Pierre? Abe, zot nek asize, zot kamarad pran zot plas, zot fonksion, zot pena nanye pou fer. Hein? Zot les zot deborde koumsa. Si zot ti laba, pa'nn trouv zot. Pa vinn dir mwa ke Madam Claire Le Lay reprezant zot. Ki'nn arive? Fonksion la tro dan bez pou zot ale? Wi. Non, fransman, kot sa bann depite kreol la? Zot ti dir, mete lor zot aplikasion elektoral, mete ki zot pa dan popilasion zeneral, zot. Right? Zot swa Muslim, swa Hindou, swa Chinese, gete ki to pou mete. To pa kapav met popilasion zeneral, to al reprezant popilasion zeneral, me laba to pena nanye pou fer popilasion zeneral la. Ki plize, lamas kreol ki se trouv dan lapopilasion zeneral, amwin ki to pe defann misie Lagesse, misie Spitalier Noel, misie Dallet e konpagni. Zot osi dan popilasion zeneral. Zot pa bizin twa pou defann zot. Zot, zot nouri twa. Zot, zot sponsor to parti. Wi. Me mo pa konpran. Eski kan to rant dan enn parti politik, to rant dan, se le Karmelit, hein? Ou sa bann kongregasion, kot depi gramatin to rantre, to pa koze, to al dormi osi, to pa koze, to pa koz zame. Eski se sa? Alor, lontan ti konn fer miting, right? Koze partou, dan oparler, mete mikro, ti pe zape partou, right? Mintnan, ena sanzman. Pa konn koz ditou. Pa tann zot, pa trouv zot. Nek al met fler dan simitier kot le tribin. Me kan to pou vinn tribin, twa? Richard Duval, minis. Minis di tourism. Si mo pa tronpe, mo krwar bann zafer li. Hein? Abe, to pena nanye pou to dir. Anfin, si zame li konsider li kouma enn kreol, amwin enn kreol iper bourzwa, pena nanye pou fer avek bann kreol dan anba. Right? Akoz, anfin, mo pa le dir seki bizin dir. Right? Ki pe fer? Pe grat tonkini? Shakeel Mohamed ki pe reprezant twa an Tirki, kot ena, mo pa kone mwa, ti fer bann negosiasion, bann soz lor deta, neta pou minis zafer etranzer, lor zafer, kouma apele? Devlopman dirab, le tourism, kouma apele? Sa zistwar la, le pelerinaz Lamek, me to rol touris ki ete? Minister tourism. Air Mauritius pe fer, pe kas dan ta laba, board inn kree. Abe twa, kot twa? Richard Duval. Touzour pena plas mem? Donk, José Moore ena rezon, 400 000 kreol invizib. To isi to pa trouve, selman to ti konn vinn dan site, vini, ey, pa bliye nou, right? Fer port-a-port, zot tou la, sa 12 la. Ti konn mars marse, dir pa bliye nou, me kouma to'nn rant dan gouvernman, to'nn fini bliye ki to ti bizin fer. Eski to ti kone ki to ti bizin fer? Hein? To trouv bann minis mizilman? To trouv bann depite mizilman ki pe fer? Al gete. Al gete. Dayer, zot ena kat. Kat minis, mo krwar. Hein? Kat minis. Zot an plis minorite ki kreol, zot pena 400 000 ki invizib, zot ena kat minister. E dan sa minister la, Shakeel Mohamed, li okip deter, right? Me li pa pe okip later, lakaz, bann zafer la, li. Li pe okip pelerinaz, Lamek, Emirates, et cetera. Right? Tou inogirasion ki ena dan Plaine Verte, Vallée des Prêtres, zot ladan. Zot lekol mem, invit zot vinn pran laparol, remiz de pri, vinn fer sesi, vinn fer sela. Abe sa 12 kouyon, sa 12 ki finn eli la, kreol la. Ki to rol? Ena probableman enn dizenn, enn kinzenn organizasion kreol ki pe travay regilierman pou lavansman sa kominote la. Abe to pa interese zwenn zot, to pa konn zot. To pena nanye pou dimann zot, ki zot pe ale, ki zot pe fer, ki koudmin kapav done, to bizin kasiet pou to ale. Tou to kamarad lot kote, mizilman, indou, tamoul, pe fer kiksoz ouvertman. Twa, to pa konn fer. To bizin gagn permision, permision mal dominan. Hein? Ou eli par lakominote kreol, ou pa eli par ou mal dominan ou. Ou ena pou lev ou deryer, al gete ki sa bann la pe fer, e dan ki mezir kapav fer enn plan pou fer sa, rann sa 400 000 kreol la vizib. Pa Lebig ki dir ki zot pa vizib. Al dimann José Motte, al dimande. Hein? Mem Diron, Michael Diron, monsegner, finn vinn met enn komision pou soz lakoz kreol. Li, Monsegner Diron, ki kouma li ti nome, le mem zour, le landime, ti dir li pa levek kreol, li. Abe, ki'nn arive? Hein? Me kisannla ki pou okip sa? Donk, pou kit sa ek levese. Hein? De kel drwa? Bann kreol pa finn elir levese kom depite, kom minis, zot. Hein? Anfin kont, fer enn parantez pou Monsegner Diron, e enn Grégoire ankase enn Diron. Nou, Grégoire inn ale, aster nou gagn Diron. Hein? Le meyer azan, le meyer konsiltan ki kapav ena an se moman pou le gouvernman, se Monsegner Diron. Asiz de ledikasion, asiz di spor, asiz de la komision kreol, asiz de la povrete. Abe, letan sa, letan Monsegner pe asize, ena 12 depite, zot, zot dibout, zot gete. Hein? Me tou kreol la katolik sa? Ki sa pe gagne? Sanzman? Ki sanzman ena? Dan sanzman, ti panse ki omwin sa bann demini la, right? Bann dimoun ki la, dan Lil Moris anba, bann kreol sirtou, me bann depite, bann minis, pou pran zot an me, pou amenn zot kouma Moiz, ouver lamer, lezot, amenn zot ver later promiz, enn fer fout, pena. Eski zot pou ena enn sirso? Eski zot santi se zot responsabilite, zot travay? Eski zot gagn 175 000 roupi, 220 000 roupi, 300 000 roupi par mwa, e la, sa part of their duties? Pena? To pou asize bez kas? Apre to vinn dan site, to distribie t-shirt, to donn enn boutey labier, vot twa. Fransman. A ki moman nou pou gagn bann depite, bann minis de la kominote kreol ki pou okip sa kominote la? Pa dir an kasiet, pou al okip li an kasiet. Pis ar lezot, parski lezot, kan zot fer zot zistwar, zot pa get twa, zot. Abe, dir mwa, a koumanse par Richard Duval, right? Nou desann mem la, Fabrice David, Véronique Leu-Govind, Sidney Pierre, Tony Apollon, Stéphanie Anquetil, Franco Quirin, Annabelle Savabaddy, Ludovic Kazerne. Se seki mo ena divan mwa. Kapav ena lot mo pa kone. Me atann, nou pa kont seki lot kote. Enn pake pe dir mwa, se pa Joanna Bérenger. Joanna Bérenger pa la, se enn Franco-Morisien. Al tap Bérenger lor ninport ki kote pou trouve, e zot bann Franco-Morisien. Ki dir Franco-Morisien, nou tou kone kisannla ki Franco-Morisien dan pei. Donk, li pa ladan. Right? Li isi, li'nn disparet, parski dernie fwa, li ti'nn defalout, ti pa le protokol dan parlman, li ti koumans koz kreol pandan 5 minit, ziska bann la fer li ferm so bwat. Joanna Bérenger inn disparet. La Ferrari du ministère de l'Environnement inn fonn. Adrien Duval, pli beze ankor. Hein? Il n'a jamais été créole, même proprement dit. Hein? Zame li finn deklare seki li ete. E mo pa pe koz laform des élections, hein? Me eski li panse ki li enn kreol, li bizin al fer lemansipasion de la kominote? Non! Pa interes li. Nou pa koz Joe Lesjongard, pli beze ankor. Abe, kisannla pou okip sa 400 000 kreol invizib dont parle le rapport de José Motte à la commission de l'ONU, hein, e ki Monsegner Diron pe dir pou fer enn komision pou al okipe? Kouma pou al okip sa? Tou seki dan Benitie selman? Lezot, zot pa santi zot ena enn travay pou zot fer, kouma zot rant dan gouvernman, ena enn travay pou fer. Donk, kan to rant dan gouvernman la, to rant dan enn kongregasion karmelit, to bous to kiwi, to res trankil. To pena nanye pou to dir. To pena nanye pou to fer. Hein? Ziska kan sa pou ale koumsa? Kom dire Soubon. Be bizin rikol. Parski ena de la lalwa la, an zin, zilye, apre nou rikol zot tou. Ki fou ena zot? Zot dan minister, zot pa pe travay. Zot depite dan parlman, zot pa pe travay. Nek zis wap, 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 poz bann kestion kouyon, right? Me ki pou fer zot? Pa asize bez kas? Zot pena inpe dignite, inpe laont? Nou trouv sa bann seki finn ale la. Right? Ki nou eliminn Babli, nou eliminn Mayot, nou eliminn Diol, nou eliminn enn pake ankor, right? Abe, ranplas zot pa parey. Ki to pou vinn fer la? Inspekter drin? Hein? Ena enn minis kreol la, kouma apele? Ah, Patrick Assirvaden. Si zame il l'est. Ah, to minis de lenerzi, Shakeel Mohamed ki al negosie dan Turki enerzi renouvlab, ta al lames Vatikan, ki to pe bat dan dekouyone? Eh, lev zot deryer enn tigit, inn vot zot pou sa, bien sagrin dir zot li. Hein? Fer sa 400 000 invizib la vinn vizib, fer mazik, gete ki to pou fer. Sa ne pe pa se kontigne, dire Anirudh Jugnauth. Hein? Sa ne pe pa se kontigne. Excusez-moi, mais je sors de mes gonds kan mo trouv sa bann dimoun ki ena enn responsabilite nasional pou okip sa basin kreol la, pe asize pe dans dan tou basin lot kote. Hein? E pa pe fer fout isi. Faites des commentaires décents. Partagez la vidéo pour que la communauté des 400 000 invisibles gagn li, mem si zot invizib, zot pou gagn li si ou partaze, hein? E omwin, zot kapav reflesi, epi si bizin bouz sa bann, sa 12 depite kreol la deor, me bizin bouz zot deor. Si ou pa la pou travay, omwin travay pou sa kominote la. Be ki pou fwa ou? Ras lavi ale, bouz zot tou deor. Rikol, trouv enn mwayin. Hein? To tous sipa konbien milion la, 7 mwa. Par an mwayenn 200 000 roupi par mwa, 1 400 000 zot fini met dan pos. Be 1 400 000 bann la ki'nn arive, 400 000, 400 000 invizib la ki'nn arive. To nek pou nana, monte, rant dan lotel, ben, al fer enn ti vwayaz adrwat agos, me travay la kouma pou fer? Ki travay ena pou fer? Ki konsiltasion inn fer? Ti ena Afrika 2 la. Inn tann twa koze? To nepli konn koze aster? Facebook, to'nn tap mwa, mo koze toule semenn. Twa, to pa konn koze, to'nn vinn mie? Partagez la vidéo. Hein? Que tout le monde réfléchisse. Napa al get sipa Chagos, sipa konferans de pres, sipa Vin Jagnat fek fer gramatin, sipa ki ete la. Pizar tousala. Al asize, al reflesi. Bonne fin d'après-midi, bon week-end à tout le monde.